Cheikh Oumar Sissoko, an do jama, tigande no mama ne bayna wutu ga ta xayi. Kubito hilli o na kanu noxo ɲa di, saso ya ŋo do gunne ni. Mani do kiɲa ke gunne ya yi? Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ŋa xa kuɲini média curu benu go were, na wutu Jawara Média, Bilal TV. Effectivement, o gunnen di lenki. Xa o go gunne be di, o nta, ewa, gunduro di. O na bire yigo a kamma. Ŋo yampaye murdu ɲamaxalanu maxa. Yampaye murdu sihanancu maxa yere. O hay bira be di, o na soxon komo bira ɲa kamma. Soxon komo, Alla da komo ŋarjaxe taxe di jara taxen di. I ma taxu jara batara. I da golli yugonu ɲa ŋa, i da hi yugonu ɲa ŋa, ke ɲa ɲa sababu ya, i batte ke ga toxo yere, danga mane he tali he. An ga na ri, an ŋo batte ke ŋalli. O hay ki taxe be di lenki. Soxon komo Hamadi Yala Koli Yala, a koni yere ya. Soxon komo biraŋeni ke ya, har xumani jara lemine ŋa na yirne xisira, wotini ŋordi da soxon komo birandi. A ro histoire ndi. Mais ɲangollu ŋa nda ro histoire ndi. Kumenu ga ra ro histoire ndi, o kudu suwa dambe. Jonkurun ko ŋeni. Xay ma yere xisiye do suwanŋe do xexende ya. I ɲi kuriniya. I do wale ŋa na ri, i do janjo ŋa na ri. Kumenu go taxe noxondi, ga na ɲaxali, i na ti xa soxo soben komon ŋa. Hamadi Yada, Koli Yada. Hamadi do Koli bane mayno de, me ye ɲi xirisunŋa. Sino komon gabe ɲi yere. Ŋa ni be go soxon komo ya kati kane, sasa o tin journée culturelle. O ga ma konto na ŋa na festival ŋe. Parce que soxon komo, lenki o komo biran kamma. Mais o kura soxon komo ɲa dambe ncuwai. Haramare me su hore ŋa linŋa nan dambe ŋa linŋa nan gandu ŋa li soxon komo noxondi. La preuve est que o ga ra groupe be créé, dambe ke su be go taxe na ŋo groupe ke noxondi. O na mundana kiline yambandi. Soninkara hasande yugani. Soninka lemme nan tu nanti lenki mo ku wara. O yaxe go bakaru kube nu a lenki, o ku o kun kane. O ku taxo kun kane, o ra hitu kun kane. Ku ɲa ɲoku serene. Lenki o ku to na ku ɲa serene. I xa nta mundana na ɲoku ya, i nta mundana o sere. Il faut que o no kiti toxo ke ŋa di. Soninkara o ga ma konto, o wa munda Soninkara ŋulli, parce que Soninka lemme nda la kurnu. Soninka lemme nda la kurnu. Na toxo tarixun cubugu Soninko maxa. Dambe su go Mali ni yere, xille su go Mali yere, taga nta do Soninko naxa, a nta Mali ke ŋuɲen kama. Effectivement, i ra joti, ke joti. Hari ga ɲa o yamarni, ti o yamarni, ma wa, i wa tu nanti xota yigo wa di. O da koyi ya, o ga ro xalle ke wutu kebe xanne maxa, dagiri Alla di fare ŋa, basi nta bakadi. Parce que o ma wutu ti histana susuwa, sere bu ko kontro ya. Parce que o ku to haban kaɲa, o to dambe ɲa, o to sumpu do xati ɲa. Sere be ga na giri do ya. O nta tini Alla ta ho ɲaana de. Xa Alla o ku wutu nan kamundi. Yani. Tanga do haraba ko den ŋutana, tage be ga ma ɲa kama gacce ŋa na ke, na banta gacce. Namu. Wa ke tage sedo. Namu, haramaga murandi. Tage di maɲo kuɲa na ke tage maxa. Namu. Kaɲaga. Mera tuwari gamma. Namu. An ga na tage munda ga nta tago baka. Namu. An tagiya kita de. Namu. An ga na tage mundu malankolo ŋa na an tagiya kita. Namu. Tanga do haraba ko den ŋutana, o kuwa ke tage sedo kaɲaga na wutu ba dugula nan daga tago amaki. Namu. Tage be ga no ŋa. Namu. Fuda mangan kitendi, kampangan kitendi, muntaraga ŋa. Namu. Madara fa tampate ŋa wa ke tage se. Namu. 114, jamu do naxati. Namu. Lenki ya ni babi duna dingo. Ken palle 114 do jamu naxati. Babe sumay ga da tage kita. Jaman tudu ni jaman karalu kite ho nga ba muran. Namu. Dambu jon hal turgume, dambu jon hal turmanca. Bala ayo. Siga député bala, ɲaxalen député bala. Nda jambara ka fo, ntari bala. Tembere kitage. Tantu député. Turaga. Kisi. Ke tage. Bambure Ture da tanji kere miyasa. Namu, namu. Dage ke an nin teren ga kubenu nga di garabin do tegen naxa. Namu. Nga da kubenu xara tagu nga nga kundu. Namu. 140 jamunu naxati. Namu. Daru tago naxati anda do ko ŋutu baragu. Tago ku naxati. Namu. Taga hana tanga. Namu. A da tanji ke sina ɲa, tanji ke sajana ɲa. Lebu ma do ko kita ma ɲe ga ma ba tagi ke timema. Namu. Tago ma kurani. Namu. Kallen ga da kita ti dubunu ɲe, dubunu banganto ɲe, sannu ɲe, sanna banganto ɲe. Namu. Dubunu ku ɲe. Sannu ku ga ɲeru baka bunna ta do sanna ta ka hi toxo sanan jini. A ko ta do ko pinda min kini kan tagay. Tagay da kurso. A da tanji ke sine ɲa ga ma, a da tanji ke sajana ɲa ga ma. Lebu ma do ko kita ma ɲe ga ma ma, tagi ke timema bo. Tago ma kurande. Do ko ti kandinge mu kan tagay. Taga hana masina. A da tanji ke sine ɲa, na tanji ke sajane ɲa. Taga di manu nda ken ɲa kundi. Daru. Nanti ya to ɲere kumbu kinne sora. Nangara da mendo kalla wuno ka masama kinne si. Ka kara hanne sama ka dun da kira wuno. Igu maru golla ne ni ke tagi a baga hanyen palle. A ga di maro ngura banen ta sabari. Ti sako ɲere turun kare. Biten nga magaro tan kulle bonna ho ko ta samari. Abu ken tagi. A Sanjariyan Ture. Kuta Takko Ture. Banna Takko Ture. Sondomine sono tan Ture, tago to kutte jenna modi. Ke tage bugu kunde. I ga ti jankan cama jari. Nan ti wari ho bade tugane jankaraganke. Bagane mu bane pate sura soma. Ado pate da baganke. Tumani binde duro inke. Ken tumani yan buta gadi haba kalla nan kari xorne nan pantamban. Tage ke butu wa kota. Ado tage be ga da sola sagin da bari ken ya, ken de kanga, ken de kan tage da. A da tugunne ɲa kari. A da sumandi gote ŋutu ga ti tage be ga di haba kalla nan kari xorne nan batamban. Ari ma ne ken gote. Laba ɲa kari namu. Dara me sondo na goma. I ti na ma joku ŋi taranga nangu mbuke janka. Nangu mbuke janka paba ni tanga dugo janka. Tanga dugo janka paba ni tanga romu janka. Tanga romu janka paba ni birma ka bintu. I ti xa na ga taga hanan ni ke tege nangu mbuke janka. Xa na ga taga lagare ni ke tege nangu mbuke janka. Xa na ga taga jonge ni ke tege nangu mbuke janka. Ari sinjo ku ado sinɲaga mo janjo ku mu joro ke joro ku me janjo ga ya janjo de be ko mi tuga. Ti tuga di re mon kiti modi modi. Dibe gun gani tage be da xa na ga dibo da tanunga konna go birken tun kendo faya ma tage madinya. I ti wurun tuppu nga gurdanga karan tage. To languno. Tage be ga buga da ga sage nan ne. Fambiru do xoroxo do tage. Daru tage nga fambiru, tage nga xoroxo do, tage nga kajiri popu. 140 jamunu naxati. Daru tage be ga kayi taga di manga tagan kande ken ni je hakande. Bugan tabbinde do bugar binnen kalle. Sagantanga ko madamba ila ko amadi be ga kada la gasaru ma. I ti kila jonna, kila bure jonna. Kila jonna, kila kasabanka jonna. Nan na wuru do nan tata wuru. Sogo ɲan ko bon kara tinta baka mo jota to ko ngana di grami jage. I ti jage kane bunne digi hande bunne. Daru ken ɲan ka hitaga di manu. A da bara ku gumbu gote ɲa. 140 jamunu naxati ga da wo ga du tubu daga. I ga da gumbu gote be kari. A bari ŋeŋi ma hallende. Ari a ti xa di re men ku pitiye ti tagon ka nan tiye ɲa. A ti xa di re men ku a na ɲa taga do da won to sadai. Aya ɲa taga, taga di mana ŋa taga kan di nan ɲa hido. Dara toxo bara gu gumbu gote ɲa. I to mi e ga ne 140 jamunu naxati. Bara gu gumbu gote. Daru. A gemu kan ŋa 44. Ken palle 144 ya baka. Ka bara gu gumbu goten tiye. Sababu man dogo. Ken bire ŋa fambiru no xoroxo ta tage tan bisimilla. A ga bugu no ko be watu. Fambiru tage nan bisimilla ti saba jari. Maka horo, kamaro maka horo. Awa tabarakallah. Wala ke tage tuwa. Tage ngiri ka ɲaga nalli. Are yo kebe gari ya kamana filme. Kamera ta ko kiyai. An ga na kamera mutanda toxo tirin tirin ya maxa ta ko bane. Tagendo yo kebe gari. A do danŋeli. A bugu Kaɲaga na li Sagone. 130 debu hilli. Na li yala nanti o baka Kaɲaga yorni Sagone. A ga jonŋe debe be ga i tage Masangi. Ganni Sagone. 60 debu tumiyani. Lenki 130 debu hilliyani. Debe be o ga ri a ga jonŋa yi. Debe an bugu jara di, jara ma bugu debe. Wallahi. A ga jonŋa batama be yi. Na li kuyen kine yi. A ti jonŋa batama, a jonŋa kingi sumpoɲe. Alla ga na ɲaxamu ɲigandi. O ga na yige jamuri. Tagen ga na kille be wutu Kaɲaga do yere latu. Mais an ta la to tu. An ta nimisi. A di yimme to a ga ri, a ga ri jara be a yimme to. A do danŋeli. A do pandi li 20 palli. A do yire li 20 yire. A do labu sikiri. A do gollen do gondan belli. A do degume ɲa ken korna me na lakini. A me ma ɲa bada. O ga na ɲaxama. O ga na ɲaxama. A ga ri maxa mare be yi. A kisimani batama. Batama an da batama banjugu sara. A bane yani. Batama banjugu an da ko sara. A da bay halu sara. A da bay bine sara. A da silangura sara. A ga ri degume be yi. A da karago kita jara. Degume ma me kita bada. Karago. Karago degume ma me kita bada. Naam. Sanke nga dabari haren cila maxay. Na la taxu batamay. A wuti ne sine baka. Misini ma ga sanki. Sere ma taxu. Batama ga taxu. Jara lemunda mani dabari. I da miru ŋutu. Misini ma ɲi kamo sikki 30, 33. I da ille na ɲa simo ŋa. Wallahi. Kamo sikki a do 30 a do potonu sikki. A do potonu sikki lenki. Tongu. Batama ga taxu. Daran bolli sige batama sunga barana hay kama sigi degume ya bada. Ayi. Batama ga taxu. Kuy sikkandini kaŋa. Goromanda meda bugani na lakini de gumuma. Ho gani ma na. A jogo koy. Bukari batama. Jime a jogo. A ya si koy. A ya si koy. Batama ga taxu. Kinunda yere wara. Tambani me sine. Na wutu sesa ɲaɲa kenŋa. Batama ga taxu. Kinu le gumbandi jara suri ngari iri gumbandi. Kuɲa na ga toy. Batama ga taxu, tage na ngiri Kaɲaga na gollen do danŋe, na kawo be na la joŋay, a joŋe batama yi. Karago. Silangura. Ngati. Baybine. A da Baybine Samba sara. Baybine Samba. A da Masi sara. Masi. A da Masi a da Magan sara. A da Masi Samba sara. A da Mancita sara. Samba nda hililaji togora sara maramba. Kalla ɲanda rin baba. Ewa, naam. Bayalu, a da Bayalu Gabu sara. Bayalu Gabu, a da Gabu Daba sara, a da Mama Daba sara, a da Muxtar Daba sara. Ku an daga taxu baxunu bula. I ti jara mu. Wallahi. Silangura, a da Tugunne sara. A sabati jara kaki hay. A da Baybine sara, a sabati Xuracu. A da Dabu Jimme sara, a sabati Ɲoro. A da Sembara sara, a sabati Sirako. A da Turo sara, a sabati Gedibine. A da Misadi Banjugu sara, a da Misadi Mari sara, a da Tari sara, kon taxu modu. Kiri. Rame. Nam. Tugunne, a da ko sara. A da Masire sara, a da Bukari sara, a da Sembelu sara. Masire, a da Borogo Baba bane sara. Borogo Baba, a da Bukari bane sara. Jumani yo dabo. Doncolu ke maniya doncolu. Kende ngi bale. Ewa, naam. Bukari. Aha. Masere ga nta Bukari ra ko wutu. Tongu. A ra borogo wutu. Borogo na ko sara. A ra borogo jaba sara. Jaba. Masi hare maxa nda wutu. A ra masi di ya gudun ca. Kende ngi balle. A ra ko sara. A ra jimme sara. Jimme na manca sajo wutu. Kallen na jimme ga. Kon toxo batendi. Isa do borogo mama. Yo batendi manca mama. Kende ngi balle. A ra batama saro hay kenya. Darame. Kende ngi balle. A ra ko sara. A ra wura sara. A ra wura sara, wura nda ko sara. A ra wura ya run sara ɲami. A ra borogo segene sara. Borogo segene kenya nda Binta ya jimme Binta. A ra ya ya sara. A ra jimme sara. A ra ɲame sara. Nda kenya ko mantanga ri hillo. Hillo. Ko ta tangi ke ka kuɲina. Billahi wa ta. Kuɲe. Sandi gina. Darame. Dama ka jalo ko tuge. Silimango. Ma kabila do. Gidi jowe jalo ko mo birere. Adango. Ye dandima koroburu sesa. A ga ra mugu de. Taganti da kompile kini ŋa sasa, kembe te Kaɲaga kuyere. Gelli na sare ma tage kini na bina. Mais a ga ri ja juma kisimure ko be. Nda kuye ke tongun ko na ɲi maro batamai. Billahi batamai ti misikine. Billahi. Misikine. A pe batama go siraw be. Ay man na siraw mundu na kita. Naam. Batama ra kame wujine ni tago kati borogo baba bay kitete. A na ritini Bukari yan bay tubule xana ya kono. Maxa ɲari. Batama. Kenyen taxu. A ga ra juro be buganda Allah, Allah na ɲa cunkine. A xusa ko karaba na ɲa wari jaxantenga. Allah ga ra xabila mundano hakkarante ɲa wari jaxana sumpun tunu be. A ra ya da wari jaxa. A ra ro sumpun do xati lakani. Soro jaxange. A ga ɲa han sira Bamako kan dabarini. Yere kan toxo babe su hurbaɲa. Wallahi to. Illa ngana kare ya gana yere. Illa ngana kare ka sugo yorno kan ko terna surna kuɲi. Nga sugo ari sugo mbata sira wu. Ndi ya ni million ngo ku kuɲi ni gorta min dinga ma saka. Gelli ke ille kare sugo ri ngo kanu ɲer kuɲi yere. Allah ko ngorni ka. An pasu hasida wallahi. Kenne ngiyen palle. A ra ko sara. A ra namisa sara. Dugu segenda wutu. A ra Jibrilu ya gudun tara. Ken na ngiyen palle. Bay binne ga fati. Bukare ko wutu hune. A wuta hune ban dugu sara ta. A ta wunten ba. Misagi banjugu. Misagi mari. Tari. Jala una. Tari ala tari ma ɲo cara. Ma ɲi ma ɲana sabu amari ya cara. Misagi mari. Salam alaikum. Lenki wa kame debe jara. Soxo komo sanga hillandi ga tara deuxième édition. 2019 ndangen palle 2023 a higa ɲa mois de mars noxo ɲare. A biton 11, a biton 12. Lenki bita 12 o da ke ɲa visite guidée nu ɲe. Jara kaba kontan noqunu benu ga no na do tanu cigini no na no ko idunayi. Sabu Jara a toxo ŋa tarixu no moxo. Jara ni debe xase ɲa yi, hi xasa gabe wa yere, o ra nta su yalana. A wajibi, o ga kubenu muku, soron ga kubenu konno gelli ganni, nan ta ŋa na ri Jara, faren calli batte ŋa no ŋa, annabi tasanden batte ŋa no ŋa, a gujan batte ŋa no ŋa, ɲogomen ta batu ŋa no ŋa. Do ke mere ŋa wa ken gire kamma lenki ga ti sahandi gide. O do kona do me, Cheikh Oumar Sissoko, i ga ta daga ni Monsieur Gille. Ken ni lakol xaramoxo xore yi, a taxunte ŋa Jara yimme. A ba ken peke ŋa, a di kuta ɲaana conseil mairie noxondi. Saxira wo ɲaana ken dabandi. Monsieur Sissoko, lenki wa sahandi gide kamma. Ku batu be no yaxen ŋa ya, ku tagumancu. Nke simendi, a ke la honne ko no daga ni kudi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Media be go yere, na wutu Bilal TV ŋa, na wara Jawara Media ŋa. A ga na bira hikama waxati gana na ga mama. A ga na ga takalo so on ko modo ke édition hillandi di. Na golli ka be ga noxondi. Effectivement, lenki o ra xanu. Jara ni taxe xasi yi. Xabila gabe yi tu kandi Jara di. Yo, xa Jara taxe noxondi, Jara yime go wasoro tuku be nuwa. O hay ke bira be kamma, ke ŋa ni sahandi gide. A wo sugini su gabe di. A wo komon tamba sirendi. A wo talibon cubendi. Maxala dingi me gada seheni wa konno. Donc sahandi gide, sahande ŋa kamma. Tagumancu taranu ŋa kamma. Kubenu ga ti sahande go xo natali. Natali nu ŋa kamma. Donc an ga tu ke nanti hi xase xase yani, Jara yere. Donc a wo sahandi gide. A kaba kunu be ga wa kamma. O ga nta hari wuntu. O xoni wa tu nanti i ma ɲa lenki xoni. I ma ɲa daru ŋa. Hari daru be ga ni daru late yani. Na kata ke a koni. Daru late, an ga na hay ku kaba kunu benu ga ni ke, o ya ŋa tabatu benu ga kunu. Cheikh Oumar Sissoko, kun mani batu, kun mani sahandi batu? Ku batu be hay kene gide he kamma. An ga na ke batte ŋari. Ke ni tuhuta batte ke. A xiri moxo ke sere ŋa ni tancaxundi. Na nonon katay. Ken batte ŋori. Tuhun xabila be ga ni a do ku sasano tuhu ku moxon taba. Bo wa a waxati ga serun fasonu be ni ŋoni ku tuhu norondini. A ko ti ke bera hatan tuhu. Hate ŋi haramare be tani. Donc kun tagumanco yere. Tagumanco hillanu be no ga wo yere, i ga wo sere kayfini. Ken ni, ewa, setu honu. A ko ɲelin korbico. Setu honu haramare me na natali setu hoy go kamma. Sahanden gabe mo kemu. Bo sahandu ku, a no kunu yigonu ŋono, i sahante ŋo ti arabunu, sigire ŋe. No, ho gabe gana irina xara yere, i wo kebe konora. Ti arambaraniyan xanne ŋa sahante ni, ti arabu sigire ŋa. Arambaraniyan xanne ŋa sahante ni. I gana xara, na wure ko da arabu xanne ni directement i ra nta ya, parce que woti an ga ta arambaraniyan xanne mo xanna ta kono. Ken kayfi ŋo ya moxo siri, o nta tu ken ga ro kita ti kebe ya. Bon, n ga na tagumancugu koy. An ga na ri yere tuhu batte ke gabe ŋo yere. An ga na tuhunu ku batun pay. Tuhunu ku xabilanu ku xa moxon ta bana. Yugonu tanjuko ŋa giriɲe ŋa yi. Yugonu tanjuko ŋa giriɲe nta yi. Bon, ku tagumancu ba hekene ke ya. Wa tu nanti kuni ɲelin tabatu. Gelli gane lemina ko no gana sangano ko ke ŋa na ɲelin tabate ŋa. Bon, ken palle, an ga ŋalli nanti dingiranu yugonu ŋa, i ga ɲi ko haramare me na natali, a go setu hon kamma. Kebe ga ɲi ra ho gabe kurije. Me wuredu ke di, a wo no ŋa. Wuredu ke di. O ga na ti wuredu ke, o sagere no halle honne. Donc, tripier ke halle, a ɲaxe ŋa yi, setu ho ŋeni, a hay kene ke ya, a tanun pay, 40 tanun pay, hanna tanun pay, a ko ken pay, sere ŋa ha kama kunu, setu ho ke yi me hanne pay kene ke ya, a gille ni. Donc, ke wa ko yi waxati be ga yi setu honu be du kamma, setu ho gillu ŋa yi. Seru ŋa ɲi kubenu kamma, setu ho gillu ŋa yi. Si ɲogome ke ɲa ni setu hon ko te ŋa o ma o taxe ke noxo. Donc, sila ke su halle, kaba ko be go yere, ken ni sahande ke, a ga worni dinga, pour que sahande ke, o kata hisene honne. Sahandi ke go telengono moxo be. A wutu i nanti ke ma sahina giden kante toxo dangi haqe. A ra xawye ponne ni giden. Donc, ke ŋa ɲa sababu ya, yere, sahande ŋa gabe ŋeni. A ho mise na ho barakate. C'est pour que wote yere sahandi gide. Sahande ŋa yi natali ŋa. Wala law kata ke a ko. Sahandi gire kamma, o kura ga kunju ko mante, o da sahandi gabe ŋari, o da tagumanci gabe ŋari. Jara ni tarixun debe ɲa ko gana ko a ga da ko be. A ko ni nanti gandi ŋa wati no sami ke ɲi me gana daga iti tingo yo, yo no ni. Ya na Allah wala kan ne ke ni tingo ita ni wati gabe jara. Yogo, yitte be ga no maxa yere. Ken ni Fatiŋe yi. Fatiŋe ke, a ɲi misiri wa ta tenŋa. Misiri ba. Fatiŋe ke, ɲi tugon jarana tay, ɲi gabe gabe ŋana tay. Hari fulanu ŋi daba kugu yitten bagandina. Fa ke fa, patran fa may, fa duro he. A ga kara, a me fari bugu misiri tana ta tenŋa. Ken misiri ŋi debe naxare. Ken fama da laga kara me. En 2006 ŋen ken fa ga kara. Donc, o gana kiŋe misiri ba, fa ke ga ɲi place be ya. Hara kara halle, ken place tu to ma wa ko ina lay. Tabarakallah. O wa toxoni lenki o giri halle Hamadi Yala ko Yala ni bera xore be ni. Ay kene jara kimma kanya ni ko ga su yara ne mo be. Ado gulli talla dingira xore ni ida ko nanti Hamadi do ko ni no ni. Ya kinya soro dawlante soro toxonto yi lenki i hallanko kala ko nanti wa ke bibirani. O hay kenya ra yala ni gidu ko kama. O ra mo nanti misiri ko de kala wa kama yere na na ko na ke kala yala o ra to ne no kama. Yogo o ra o kiŋene no ŋa. Jara yi me misire be go konno, tarixun di, 333, wa mundana kenya kini, o ra o kiŋene no ŋa. Taranto ku i da commencé yi me da misire ke da gollen commencé a ba taxala. Voilà.